Nan paw khim maw? Tuchun rawl thaw maw? Zei hla thaw bik? Ngapi duh mi cu nan tam bak se nan bu e. Ngapi zong thaw sapher zong thaw te. Kalape thaw timi kut thlir o. Varit sa thaw timi kut thlir o. Nan ei lo ma? Oh, miphun thleidannak um ti. Sia cun tucu kan dong lei sang ah kan kal cang i thil dang vialte nakin tuchun caan ah mino kan si lio caan le America nih khua kan sak lio caan ah kan thinlung ah kan i rial chih ding ah a herh bikmi American phak cu second heaven ah kan rak ruah tawnmi kha an i khatnak zan ah zeitluk dah American ram ah ṭhanchonak a um i zeitluk dah ral a tam timi vialte kha kan cawn dih cang. Remember? Yes. Mm-hmm. Cucaah kei ka nunnak ka tlangtar cu hihi si. US phak Pathian theih cu second heaven a si timi si. I tu cu pumpak si loin Khrihfabu kan tuahmi si caah ka target ka mutu kha ka van chim lai van ka zul ṭhan ta u. US phak, Pathian theih, Khrihfabu ṭha ngeih, second heaven a si. Kha si cun tuzan lei kan ngeihmi tuzan lei ah hin nazi pakhat le cheu zan ah nazi pakhat le ti hrawng hrang tluk te kan ngeihmi caan te ah hin thil dang vialte ruat loin nan form zong nan tawng ti lai lo form nan tawng mi zong group leader sinah kan chim na la maw cun a dang note nan lak mi dah ti lo cu bang hin ruat lo tein cun nih len ding zong i bawh ti hlah u alright it's for your life preparation for your life na nunnak ca timhtuahnak a biapi tukmi milian ngan si na duh maw Successful person si na duh maw? A nunnak a sining kong ah a lung a si pengmi minung si na duh maw? Mi nih respect pekmi minung si na duh maw? Pathian nih dawtmi fa si na duh maw? Cu vialte kan duhmi a tlin tlak hnga ding caah kanmah nak i a lian a nganmi ram hna zong nih zei bantuk in dah an nunnak ca foundation an chiah i nang Khrihfa mi hna hi Pathian nih zei bantuk ah dah an hram chia hna seh ti a kan duh timi kha tuchun hi kan van cawn lai i cu i a hram a thok bik kan herhmi cu kanmah tein kan i tuah khawh lomi thinlung thinlung taksa thlarau revival hmuhnak kong kha tuzan le kan chim la. Revival cu zeidah si? Thazaang thar ngeih sak lo maw? Thazaang thar ngeih, thlarau thazaang thar ngeih, fiannak thar ngeih i nunnak thar ngeih khawhnak hnga ding hi kan caah a biapi bik mi si kan theih kan hngalhmi vialte kha kan chungah a thar ṭhan ṭung lo si ahcun kan cawn ciami kha kan hnatheihnak na dih lai. Sihmanhsehlaw thazaang thar kan pe law ti tuah. Na min kan in thangṭhat lai. Salm a ngan 58 85 nak si. Thazaang thar kan pe law. Na min kan in thangṭhat lai. Phundang in kan chim si cun revive us ti si ko. Kan dihlak thangpin au to seh revive us. Revive si cu na duh maw? Pathian hi kan cungah a ngaihchia khomi si. Ngakchia kan si zongah Efesa ngan paruk ah cun ngakchia hna zei ti ti dah si kha? Nan ngai peng maw? Si maw? Mm. Nu le pa a upat lomi cu Pathian a congoihmi nan si caah Pathian a congoihmi cu thah siseh tiah nawlbia rak um bal tiah Jesuh Khrih nih Mathai chungah kan cawnpiak. Kan nu le pa kanmah nak upa deuh cung zongah sual palhnak a ngei khomi kan si. Tlamtlin lonak ngei khomi si, thathut ruang le a chawngkhu ruangah mah le mah i phrunnak ngei khomi kan si. Midang kan hlen hna le mi kong kan ceih ruangah misual dirhmun ah a dir khomi kan si. Sihmanhsehlaw Pathian nih ni ni chun caan ah revive a kan tuah si ahcun Khrih ah mithar kan si ṭhan lai. Alright. So chanrelnak kan van rel tuah hna lai. Ruang te unity kong kan cawng cang. 1 2 3 timi te hi voi thum tiang ti ka ngeih thiam hna ti tam tuk ca ka phiat la le 1 2 4 in kan thok la mu. 1 2 4. Ka min in kawhmi ka mi hna nih khan an lung an ṭhumh i thla an cam i ka hmai kha an kawl i an lam ṭhalo khan an i mer ahcun van khuin ka run theih hna lai i an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram cu a dam lai. Ka thimmi hna ZBC mino hna le upa vialte hna nan sual tawn nan palh tawn ko nan tlin lo viak te kha ka hngalh dih. Sihmanhsehlaw tuni tu chun caan ah hin kei na fanu hi misual ka si. Kei ni fapa hi mi palh ka si mi tlamtling lo ka si caah nangmah sinah kaa mer ṭhan i thla ka cam ṭhan tiah Pathian sin i nan rat a si ahcun a ti. Van khin ka hun theih lai i nan thlacam tawng kha an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai. Nangmah pumpak nun ram ah damnak um lai. Nan innchungkhar nun ram ah damnak um lai. Nan Khrihfabu ah damnak a um lai. Cucu hi Baibal ca nih a sawh duhmi si i hi damnak a um khawhnak hnga ding caah pumpak cio in Bawipa hmai ah tuchun caan ah thazaang thar lak kan herh. What we need the most in our life at the very moment is revival. Revival timi cu Jesuh a zum rih lomi ca si lo. Jesuh a thei bal rih lomi ca si lo. Revival is for a believers who need to renew their life. A nunnak kha ṭhawnter ṭhan, tharchuah ṭhan a herhmi caah herhmi biafang a si. Cucaah tuchun caan ah na nunnak ah a biapi tukmi cu Pathian sinah i mer i Bawipa na sinah kai ap ṭhan ko ti hi a biapi tukmi si. A tangah khan Johan kuat khatnak a ngan panga a hme 14 15 kan van rel hna lai. One, two, four. Amah duhning in kan hal ahcun kan halmi paoh kha a kan pek hrimhrim lai ti kan zumh caah Pathian cu ṭihnak zeihmanh um loin kan hnangam. Cun kan halmi kha a kan theihpiak ti kan hngalh ahcun kan halmi kha a kan pek ko cang ti zong kha kan hngalh fawn. Amah duhning te le a kan cawnpiak ning tein Bawipa kha kan hal si ahcun a kan pek hrimhrim lai ti kan hngalh caah kan tlinlonak, kan zachiatnak, kan hruhnak, kan sualnak, nu le pa cung i kan palhnak, u le nau cung i kan palhnak, hawikom cung kan palhnak vialte kha ruat ti loin ralṭha tein Bawipa cu kan fuh ngam i lungtak tein Pathian kan hal a si si ahcun Bawipa nih kanmah cu kan halmi kha a kan pek cang ti tluk tiangin kan zumh colh cang a ti. Si lo maw? Sa tuzan le caan ah kan nunnak hi Bawipa nih revive a kan tuahnak hnga ding caah thawngṭha hi lungtak tein i hrawm khawh i zuam hna sih ti kha sawm kan sawm kan duhmi hna si. Vawlei cungah James Merritt nih ram ṭhawng bik ram ṭha bik kan timi American cu a luan ciami kum 20 30 chungah zei lungput dah an ngeih cang ti si cun vawlei cungah kan ṭhawng tuk cang kan rum tuk cang caah hin kanmah tein kan dir kho cang. Pathian cu um ko nain kan herh ti lo timi lungput an ngei i a ti. American ram cu cu Pathian i a hram a rak bunhmi American cu an hram a cat cang i atu ahcun vawlei cungah mizaw a zawmi ram a dam ti lomi ram ah ai cang ee ti. Hihi nan hngalh tikah pakhatnak American ram nih an ram an rak ser tikah a hram an rak bunhmi cu Pathian a si. Atu ahcun Pathian kusa ah khan ralkap le palik kha an i bochan chan kha an van thlen. Cu tikah minung tampi nih nawlbia pahra an ṭialmi lungte hna kha phur an duh si lo maw? Dollar cungah zeidah ai ṭial? Mah zong khan duh ti lomi an tam tuk si lo maw? A aumi tam tuk an um. Pathian cu um ko dan kan herh ti lo. Minung nih kanmah duh paoh kan i tuah kho ko timi ruahnak kha 1960 kum 5 kum 7 kum 8 kum 9 70 nai thok i atu ahcun a zual tuk i American ram cu biakinn zong a phanmi um lo tikah an ram cu a rawk chin lengmang a rawk chin lengmang i sualnak a karh chin lengmang i nin ni chun caan cun American ka si ti hmanh ngamh ti lonak khua um cang. Middle East te hna ram ah va tlawng law American ka si ti na ngamh theng lai lo tu ah hin. Kan hnuai zong ah Turkey ah minung pakhat timbawn a hong chuak le American citizen buri an khuh le an vuak kha. Namah American mithudawk pawl tiah. Amah sual si lo zong khan American an sual tuk ruangah khan hi thil vialte cannak si ti. Phungchim tiang pa James Merritt nih cun a timi cu US ram cu the sick nation a si. A zawmi phin a zawmi miphun tiah au an au cang. Thongkha zakua sawmruk hnu in an ram ah sualpi cal alet 560 a karh. Nu le pa fiangfai hua lomi, a pa hodah si, a nu hodah si ti thei ti lomi fale tam tuk an um cang. Alet zali nan hrin hna. Zakhat ah 80 nuva hi an i si cuahmah lo sila an i ṭhen cuahmah. Vawleicung whisky vialte lakah 85% hi US mi nih an din. Cu dih hnu ah high school siangngakchia hmak hi a tlangpi in 75 point a ṭum. Darak le i thahdahnak le i tlaihhremnak in an zalam tlang cu a khat cang ee ti. Atu hi US pastor pawl nih American a sining an van langhtermi si. Pathian in an kehram an van i lak i vulei rumnak le fimnak ah an ke an van bunh cangka in a chuakmi thilri kha si ti. George Carlin na hmu bal maw video ah? A hmanthlak ka van tar ti lo le tar te cang tu ca sam hi zate si lai tom le tete hin keng kul nawn te hin bia chim peng. US ram kong, US ram sining kong hi capo in a saimi pa si. Capo sawsawh si loin a sining tak kha bia le hlan a langhtertu pa si. A pakhatnak i a timi hi van rel tuah u. Kan thin a tawi chin. Lamkau pipi kan cawh lio ah kan khua hmunhma a ni chin. Innsang pipi kan sak na tein kan thin a tawi. Lamkau pipi kan cawh nain kan khua hmuh ning a bi. Mipem te hna zei rel lonak ram ah ai cang cang. American cu mipem ram si lo maw? Atu hi Arizona nai kan kal hna cu kan chimh cang hna kha palik pawl nih hin hotel kan van check bak ah khan ani hi illegal ma si legal tiang kan check cang. Hotel tun hmanh nuam ti lo kan ti kha tlaih thluahmah hna. Trump nih a voikhatnak tamara a si ah khan pumhnak an tuah i thawngṭha a chimtu dingah Dallas i ummi Sotem Baptist pastor pa sawm a min cu ka van i cinken ti lo. Cu pa nih cun Trump i a voikhatnak a theih dingmi thawngṭha a chimmi ah a chimmi thawngṭha bia cu hi Lutheran Roman Catholic paohpaoh hi Satan nih a hruaimi Khrihfabu an si ti. Mammon paohpaoh hi mimolh biaknak an si ti. Islam paohpaoh hi cu khuachia nih hruaimi Khrihfabu an si ti. Hi vialte hi an ci hmih dih an hau ti dawh a cawnpiak cu. Trump nih a ti ning tein atu ah hin American ram hi amah duh ning tein tuah selaw palik vialte nih palnak kan tuah i an kan tlaih lawng a ngahmi kha Immigration and Custom Service timi palik phundang an phoihmi hna pawl nih local i palik pawl vialte kha rian kan ṭuanṭi lai an ti ramri pawl cu e an ti dih cang caah nan khuachung sawsawh i palik pawl nih khan motor mawng na palh lawng ah khan tlaih kha si ti loin hmatpung check ti Kawlram kan timi kha mah duh ruang ah khan zeitik poah motor kha dirter khawh si te lai tu ah tu ning cun mipem donnak mipem zohkhenhnak ram kha atu ah cun mipem hremnak ṭhawlnak ding ram ah khan kan tla. Mipem pakhat nih hmu a ngei i American citizen a si rih lo si ahcun direct in immigration thong ah thlaknak tiang kha Trump nih a duh. Sihmanhsehlaw hlan an lawng ngeihmi ahcun zei bantuk minung paoh an tlaih ahcun tazai cuai ta hna seh, sini hlan ta ve hna seh, right a si caah sini an i hlan dih khawh ah hika zawn ah kuat ding si le kuat lo ding timi kha ceih si seh ti si. Atu cu direct in immigration thongthlaknak tiang cu mipem cungah ruahnak an ngei. Ka chim duhmi cu kan hmuhnak a bi chin lengmang a timi kha si. A pahnihnak van rel seh. Kan ngeihmi nakin kan hmanmi a tam deuh. Kan cawkmi thil a tam nain kan i lawmhpimi a tlawm. Inn nganpipi kan ngei nain kan chungkhar kan zawr. Siarem tukmi inn kan ngei nain a chung umnak caan kho tuk lawng kan ngei. Inn chung nan um caan ma tam deuh lam in nan um caan? Ha? Nan hon upa deuh chin lai inn chung nan um inn nganpi nan cawkmi chung nan um caan nakin rianṭuannak le lam in nan um caan tam deuh te la. Cu bantuk cu American ram ah hin kan sining si ti rang deuh man rel ko seh. Fimthiamnak in kan sang nain problem tam chinchin kan ngei. Sii-ai tampi ṭhaṭha kan ngei nain zawtnak. kan ngei nain damnak a tlawm. Tam tuk kan din, tam tuk kan zuk, tam tuk kan holh nain tlawmte lawng kan ni. Kan thin tu fak tuk in a hang, rang tuk in motor kan mawng, tlai tuk ah kan it, thaba tuk in kan tho, tlawmte kan rel, tampi TV kan zoh, thlacam kan philh. Kan ngeihmi thil a karh nain kan minung man a ṭum. Pasarihnak. Kan holh tuk le pek nain mi kan daw lo, mi tu kan hua hna. Nunnak ca rianṭuan cu kan thiam nain kan nun man zei si kan hngal ti lo. Thlapa cung tiang kan kai kho nain kan innpa he kan i thei lo. Thil ngan deuhdeuh kan tuah nain thil ṭha deuh an si bal lo. Thil cu kan thian thli cu kan thianter nain kan thlarau a hnawm. Computer cellphone vialte hi thawngpang i thannak caah kan tuah nain kan i pehtlaihnak le form tlaih ho hmanh kan huam ti lo. Hihi American ram ah Pathian ah a hram an bunh ti lo hnu i an nunnak a pawhsah khawh ning le sullam a ngeih khawh lo ning vialte kha George Carlin nih a van chimmi kha si. US i Pathian rianṭuantu hna nih US ram an hmuh ning kha van zoh ta rih u. Nan umnak kan umnak US ram an hmuh ning hi Steve Shefford nih a hmuh ning ahcun US ram hi ti vawlei cungah ram vialte lakah a ṭha bik ram cu a si rih ko ti tu tiang ahcun a chung ummi minung hna tu nih Pathian kan theih ṭhan i thla kan camh ṭhan tu hi a herh ee ti. US ram hi tu tiang cu a ṭhawng rih ko, ṭha rih ko. Sihmanhsehlaw hmailei kong ruah tikah hin a ti a chung ummi minung hna nih bang ka zul u Pathian kan theih ṭhan i thla kan cam a herh. Bang ka zul rih u Laimi US ummi zong nih Pathian kan i tlaih peng i thla kan cam peng a herh. James Maris nih a timi cu America nih a ral ngan bik hi raltuk a ṭhawngmi Iraq te pawl, Iran te pawl, North Korea te pawl, Cuba te pawl, Russia te, Russia te pawl an si lo ti. Kanmah le kanmah American a chung ummi minung tu hi kan si cang ee ti. Korea pa ca min hoi si kha hruaitu pa kha. Tu le tu bom test mi pawl kha kha pawl kha American nih ṭih awk pakhat hmanh um lo ti. A chung lei i a ummi Pathian thei lomi minung pawl tu hi ṭih kan nung bikmi si an si cang ee ti American ram ah hin. Nan zum maw? US ram caah ruahchannak pakhat lawnglawng a um. Cucu cozah ṭha a si lo, dollar a si lo, ralhriamnam le ralkap an si lo. Zumtu pumpak cio nih Pathian sin i thazaang thar lak ṭhan revival kan sin i a tluntu hi herhmi si ti. Nan no lio te kan no lio tein tuchun caan ah Pathian sinah ai thar chuahmi a revive ṭhanmi mino kan si ding hi a biapi bik si tiah American ummi hna nih an ti. Woodrow Wilson nih a ti vemi cu American minung hna nih vulei thilri an ṭhanchonak kha thlarau lei ah an mer lo ahcun sau a nung kho ti lai lo ti. Bawi Jesuh Khrih kha Johan a ngan panga ah thawngṭha chim la thiam tuk. Ah, cu tluk fa thawngṭha chim thiam cu. Na biachimmi zoh ah khuaruahhar pe si hi an van ti le Jesuh nih zeitindah leh hna? Sima? A ti lo. A ka thlahtu pa Pathian thawngin ka tuah khawhmi si e ti. Mizaw damter hna, cu pa tluk i thlarau ṭhawnnak ngeih cu an ti. Silo, a ka thlahtu pa thawngin ka damter khawhmi si ti. Minung le minung kan i thangṭhat ko lai, thazaang kan i pe ko lai, kan i fak ko lai sihmanhsehlaw nan lungchi thli tein a revive mi minung nih cun aw Bawipa thawngin a si ti kha kan chim khawh peng ding si kan lungkil ne tein right Leonard Ravenhill nih a timi cu US Khrihfabu hna cu an ke cungah an dir buin an thi cuahmah ti a ruang cu khupbil in an nun lo ruangah a si phundang kan chim si cun Bawipa bochan in thla an cam ti lo ruangah a si ti Camp i kal pakpalawng i kir cu sung tuk caan a dih camp i pumhnak i kal va ngut peng i lawi cu a sung tuk ahodah ai sungh kanmah kan i sungh kan sang ah hin pakhat pa hi Khrihfa upa si le pumphak bak hin ngu peng la hi pa ngut lo nak ding hin thlacamnak nih chei ti lo zein hla kan tuah hngan ti chairman thiah peng la tha ko lan ti Chairman nan thiah peng ahcun amah nih khan ṭhut le dir peng kha hau lai ca kha a ngu kho lai lo an ti. Voikhat cu chairman an thiah i chairman cu van ṭuan la a celh bak ti lo. Ai sik lengmang, ai hmerh lengmang bu khan a van ṭuan i donghnak ahcun vei tiang van phan. Thawngṭha chimtu van auh ciammam le khah tak thlarau le biatak in Pathian cu bia awk si caah thlarau le biatak in thawngṭha ngai hna usih ti la ṭhu le ai hngilh ciammam. A thui bak khan ai thui tikah khan ai pumtu zong nih khan phungchim an ngai kho ti lo. A chimtu pa zong nih khan chim kho ti lo. A laklawh dih cang. Mah tikah a timi cu phungchimtu pa nih a si kho ti lo le tuzan cu phungchim thiam lo ti zong rak ka ti ko u ka ṭhu diam la ti le ṭhu diam. A piah tana nak cu chairman lo in pum donghter khawh si ti hoi lo ai. Chairman pa nih kan pum dihnak ah ti tu kho um ti lo le donghter kho ti lo le zei ti hna ti ahcun van thong ko cang van cum cang ko man ti ai thui cuahmah mi cu a el am van cum le voi hnih na am van cum khin phaluk hong tho le a lau tuk le a hmai ka van in thawh le ai zoh hna le mi nan tling pah cang ko te. Pumhram thoknak ah Bible ca ka van rel la le thang iang nu nih thla van cam la ti le a thar in pumpi ṭhan nan. Kan nunnak caah a biapi tukmi thawngṭha tuzan lei caan ah thazaang pek in ngeih khawh zuam mu nau le American ram pumpi an rak sernak ding caah hin Pathian hi a hram ah an rak bunh i atu ahcun American cu an dir bu in an thi cuahmah timi cu chim duhnak cu zei thla si ti cun anmah le anmah an i bochan i Pathian an i bochan ti lo caah khan an thi cuahmah le vawlei cungah American ral an khat cang. Atu ah yuksin zoh hmanh ngam ding si ti lo. Shopping mall hmanh a herh huaha lo, sau tuk i chawh ngam si ti lo. Hmasa ka chim bantuk in cawpu ei a tlaumi hrim cu i char ngam zong si ti lo. A puak ding lawng te kan si. Cucaah an dir bu in an thi cuahmah a timi cu an ke cungah anmah ke cungah dir an i timi an thi cuahmah. Zei ruangah ti si cun khukbil in Pathian sin i thlan cam lo ruangah khan a si ee ti. Zei ruangah ti? Hihi American a dawtu pastor pawl hna nih American an hmuhmi si. American mino hna zong hi Pathian nih duhpiaknak nganpi he an sermi hna special nan si tiah kan chim lengmang. Special kan si lengmang sinatein kan nunnak ah pitu lu thu enemy, public enemy timi kha nan zoh bal maw? Family enemy, Khrihfabu enemy kan i chuah lengmang nak hi na sual tuk ruang le na tlamtlin lo tuk ruangah a si men lai lo. Kan i chuah tawn lengmang nak hi zei ruang dah si ti si ahcun Pathian sinah hram kan bunh lo ruangah Satan nih a kan tei zungzal si. Pathian sinah thazaang kan lak lo ruangah Satan nih a kan tei si. DC ah Tidim pa email pali ai tuah i phone a kuat i kum 50 thongtla kha thongtla ding si tu kha Laimi amah pumpak a sual tuk ti ding si lo a caan hmaan tein Pathian sin i thazaang a lak lo ruangah Satan nih a teimi si ma kha kanmah Laimi chungin Dallas bak ah Facebook in mi tuai tam ruangah sianginn ah an va tlaih i thonginn ah an kalpi thong tlawmpal tlak hnu ah probation timi a ce chauh kum sarih si tu kha kha pa zong kha zei ruang dah bia ṭhalo le bia dik lo kha mi sinah a va chim a thinlung kha a caan hmaan tein Pathian sinah rawl a pek lo caah Pathian bia in rawl a pek lo caah Satan nih fawi tuk in a hmanmi kha si. Bistol hman loin a tu in damia hnan ceih le fangkul hnan chu fangkul ruangah kum hra hlei nga thongtla ding Laimi tampi kan um cang. Hihi ka nau le nan dihlak nih nan hrial khawhnak hnga ding ahcun nangmah fimthiamnak i rinh hlah. Pathian sinah thazaang thar a la pengmi minung kan si hau. Thinlung hi duhsah te duhsah te a dai thlan ahcun Satan nih fawi tuk na hman lengmang cu. Salomo kha cucaah America mifim pipi nangmah le keimah nak mifim pipi man hi anmah ke cung lawng i dir an i tim ahcun thi thluahmah si. Sihmanhsehlaw khupbil in thla an cam ahcun an nung ṭhan. Baibal ah a hram a rak bunhmi miphun an si. Adrian Rogers nih a timi cu American pawl hi hawinak in an ṭhawng deuh hlei maw tiah an ṭhawng deuh hlei lo ti. America na tu hodah boxing thong thong cem? Ha? Ani kha boxing thong ma si? Si te ve a. Ai din cang lo ma? Atu a thiam cem ho si? Bradley ma? Nai te pak pak kiu ai thong ma? Nai ah thong lo wa? UFC ah ta hodah thong cem? McConnor. Ani kha zei weight dah si? Light weight ma si? Heavy weight ah te hodah thong cem? Campbell si ti ma? Thlantlang ah khan khuangkhar ṭhawng tuk ti si le khuangkhar cu zei hla ṭhawn ti le mi sum a hrilh lengmang ti si. Min thun mi sum khi thlang le hrilh lengmang ti si cu. Hi pastor pa nih America nih kan ṭhawn ruangah si lo, kan fim deuh ruangah si lo, midang nang kan ṭhawn ruang le kan fim deuh ruangah si lo, miphun lian nga na Pathian nih a kan sernak cu ruah len zong hau lo, tuak len zong hau lo, a fiang tuk ko mi cu ti. American kan ṭhawnnak cu simply put, this is this. America is a great nation because she has been blessed of God. Pathian i thluachuah a pek ruangah a liannganmi si ti. American ram ah a hram a thok bik ah zei hlan rak um? Native American cu zeitin hlan au hna? Red Indian tian au hna si maw? Red Indian lawng an um lio hotel nih kan thei hna maw? Ram kip i minung vialte dah Pathian nih a pumh hna lai American cu amah theimi lawngte. Cucun duhsah tein a sermi si cu. Cucaah Adrian Rogers nih a timi cu South America ram pawl van chim hna thlan nan theih hna. Kan nih cu North America kan um si lo ma? South America ram panga nan chim kho la ma ha? Brazil. Group 1, 2, 3 siseh. Group 1 pakhat van chim u. Group 2 Argentina. Group 3 Group 3 Hei thei kho lo cu. Group 3 Nan thei ko maw? Group 3 Ha? Colombia zong ai tel ve ko rua. Group 4 Ha? Ke Venezuela. Group 5 Peru. Ecuador zong ai tel siam. Group 6 Ha? Chile. Group 7 Paraguay, Uruguay, kuai ai tel mi popo cu sa South American si dih. Kuai nan ti paoh nan pal kho lo. Ma hna ram pawl hi bawlung chui ah kan theih lengmang hna ta ko Brazil hna cu sinain world power timi a ṭhawngmi a rummi an i tel bal lo. Anmah tawk te cu an za ve ko sinain America he compare tu an tluk lo. North America rak kalmi le South America an rak kalmi pawl mipem pawl hi an motive ai dang. Atu zong ah hin na lungthin ai dan sual ahcun tuchun ah atu lio caan ṭha tein ruat. Tutan khem na rat ah hin na kawlmi kha a dangpi si ahcun a theipar kha dangpi va si te ko la na tlun tikah. Sak lo maw? North America rak pemmi paoh cu ti ho ca dah an rak pem ti cun Pathian thangṭhatnak ding ca an rak pem. I Pathian ram kauhnak ding ca an rak pem. Sau pawl cu zei ah dah an pem? South America came for what? North America came for God's glory. Sui tor ko cu, ngun a tor ko cu, sinatin an rak rat hnawh chan kha ai dang ee ti. Cucaah nangmah le nangmah nai dawt kha Pathian na dawt si ve a ruang cu na chungah Pathian um ruangah mah le mah ai dawmi nih cun zeiti ka nun ah hin dah ka hram feh lai i zeiti ka nun ah hin dah Pathian thluachuah ka co lai timi kha tuchun caan ah kan no lio tein kan ruah hau. Siang kan kai ka te ah hin Columbus Diary kong tlawmpal kan rak cawng. Columbus cu nan thei maw? Zei ho ti si? Van Ṭha Pu eh? Columbus nih zeidah vawlei cungah a tuahmi lakah i chinchiah awk tlak bik si? Ah. Zei si ma cu van hung rat ah. Na bia ka thei kho bal van ra ta ko. Hong ra ta ko. Na van chim duhmi kha a min thannak kong na thiammi kha van chim ta. Christopher Columbus maw? Ha? Christopher Columbus cu elo a chimmi cu Earth is round a ti. Cun South America a hmut hmut hmasa. A hmuh hmasa. A hmut hmasa lo sinain an kan chimmi cu siang an kan chimmi cu amah nih a hmut hmasa an ti. Ah, amah nih hmuh hmasa an ti. Lawm kut beng piak hna seh. Zeidang ah kut beng piak caan um ve lo lai bantuk caan ah van ten pa ve hau cu. Columbus cu a hlan ah ami vawlei cungah hin mi mi ṭhangcho hmasa pawl cu hote hlan rak si pintit hei ti bantuk si lo ma sak lo ma Europe ram pawl khi ko cun British pawl te ko mah pawl kha mi ṭhangcho an si le siangpahrang hruainak nan rak hruai siangpahrang hruainak le democracy hruainak si zeidah ai dan King le queen nan um te ko le king le queen tangah khan rian fialmi paoh nih khan rian an ṭuan. Hi ka cu king le queen cu king le queen chan ahcun an fale nih chan lengmang si lo mei? England ram ah hodah a min thangmi king si kha? An tampi lakah raltuk hna thiam ngaimi pa kha. Kei cu kai chinchiah cemmi cu Churchill. Nan thei ti maw? Uh, ma cun vei ta Columbus timi cu mah ka i siangpahrang pawl mirum pawl caah khan minung le thilri a kawltu minung a si i islands le land vialte hi minung an hmu bal rih lomi Europe nih an hmu bal lomi a kawltu pa si. An sipuai cu timbaw nih cit i timbaw chungah an lut i timbaw chungah khan sal pawl an chiah hna, ralkap pawl an chiah hna, lawng kha zaptu zong an chiah hna. Mi ram i an va luh tikah i ral i tuk hersual zong si le a um ciami he ral i tu ding ralkap zong an i ken hna. An kal la tahchunhnak ah Hawaii island hna khan hei phuh hnga tahchunhnak ah hohmanh hmuh bal lomi si an va kal. Minung an um ahcun sal in an tlaih hna le Europe ah an kirpi hna. Europe ah an kirpi hna le siangpahrang pawl sinah khan zuar hna, mirum pawl sinah an zuar hna. An an treasure pawl vialte kha an lak le cuti a tuahmi khan si. Le mi kha khati an tuah hna tikah ṭhanchoter kan bawmh hna la ti khi an i tinhmi si fawn. Laitlang ah khan hodah rak phan ve rak kan uktu kha Mirang. Nan thei ma? England pawl an phan kan nih Laitlang khan cun pintit pawl si ti lo England pawl an phan le Lai kan pa le pawl zong nih an rak duh hna lo mi nih uk kan duh lo an ti le meithal kahnak lan ngeih lo caah khan khuaibu hna an rak cheh hna lam phing pat meithal ngeih lo tidim ram ah khuaibu nan cheh hna lam phing pat ti si cu chombik C A A Aung San paral tha B Bible ca rel lengmang C chombik paral tha D deirel arfi ceu F facang cing cia u I ei le din thazaang ca hallelujah I ei le din bak ah hin ka thlarau tla cam he C khana pawl kha rak doh tu an si le khana pawl an rat zong khan laitlang kan ṭhanchoter la ti sinak hin Kawlram i kan thilri ṭha pawl kha an i tlunpi lengmang cu atu Europe ram ah an ka chimh le nizan ah talung nih a ka chimh le hman ma hman lo dek bia ka chimmi tampi hman lo mi um le talung pahnih an si le pakhat ching cang paoh si la maw ka chim hna lo vulei cung ram vialte lakah ni kum ah a nuam bik an timi cu khoika ram dah si Sura lo ah silo silo zahan zan an ka chim ning hman ah cun Denmark City si July thla ka kal lak i cu Le American ram hi ram 30 le ram thumnak ah ai tel. Le nan mitthlam ah van cuanter law hlan lio chan i Columbus te pawl chan ahcun vulei le minung kha an kan kawl le an kan kawl le rilipi khin an i chok le an kan kawl le cu an kan kawl i American a hmuh lai a diary Columbus i a diary ah hin sipuayi ca a tuahmi si ko nain a diary ah ai ṭialmi a rak ṭialmi kan rel tikah hin atu ka hmuhmi atu ka hmuh hmasa bikmi len hi cu zei ti Pathian Bawipa sunparnak caah hman dingmi len a si lai tiah a van ti bak khan hi America ṭaih kan timi pi hi a hmuh. America ṭeih ti cu Mirang holh in zei ti ti si? American continent ti si lama. Zeiti? Ah, van chuah ta i kut beng piak ah ṭha ve lai ee. Hi America a hmuh hlan hrimhrim hin tutan i ka hmuhmi hi cu Pathian sunparnak caah siseh tiah a ṭial i a diary tangah a ṭial rihmi cu kan va hmuhmi vawlei i minung a rak ummi paohpaoh ah hin hi America i ummi Red Indian pawl hi khi an an polite kan ti hnga maw si lo sile an yin ce timi khi zei si cu civilized kan ti hnga maw zei kan ti hnga nan nan mah style ngai cun yin ce ei ti rong i essay ti Sialom cung nung nih mirang hol thiam sai lo zong S te tha te kan chuah khawh cun za ko US Khan America ṭaih cu an va hmu i cuka vawlei nganpi um ti an va hmuh tikah cu lio ah hin England ram i Pathian thei taktakmi kan rak timi hna pawl cu lio ah cun Pathian theimi pastor pawl hna hi atu ah cun nan duh paoh nan ra nan duh le nan ka ṭhutter nan duh le bebe ciap ciap hna nan ka tuah kaka kaka bebe hna nan kan tuahter cu maw pitpot pung khat hei ti rong Hi khakha chan lio ahcun biaknak hruaitu an rak sang tuk i England ram Church of England te hna Roman Catholic chat kip ah hin pastor pakhat nih hin siangpahrang pa khi e a ti thla cam lo cu ngah ve lo cu king and queen zong khi pastor nih okay a timi lawng nih ṭuan khawh rak si. Cu lio caan ah zumhnak kong he pehtlai in buaibainak a rak chuah tikah Church of England te hna pawl i Khrihfabu kha an hruaitu pawl pastor te khan sual tuk cang. Tangka rumro an kawl. Voikhat le bang cu Roman Catholic nih vancung kainak an tuah dan cu ticket in an zuar cu vancung kainak kha purgatory ah hin minung hi kan thi le kan tang le cu purgatory ah hin kan thi bang kan thlarau hi purgatory ah um le cu purgatory ah cun barbecue an kan tuah an ti cu tete nan kan her le barbecue mei an kan em le kha lio ah khan sualnak a ngeimi paoh cu barbecue an kan em le a tang i ummi innchungkhar pawl nih thla rak campiaknak thawng khan van le kal khawh si ti si. Thla rak campiak lo si le hell ah thlak si la timi si ma cu purgatory an theory si. Mah ti an ti hna te khan pakhat hna chung le bang cu an ni thi an ti le kum 40 hrawng. Nan ni hi sualnak nan thei maw tin hal tikah pastor hmai an i pheh ngam lo. A cu bantuk cu bantuk zachiatnak sualnak leiba cham philhnak hei ti bantuk pawl kha a ngeihmi pawl vialte kan chim tik ah nan ni hi dot hlei khat ai duh ti vancung phaknak ah 11 step need to be redeemed an ti le first step ah khan thla van cam piak ah pastor nih thla cam lai fang nga second step ah fang hra third step ah hlei nga ti khan kai le dot kuanak an phak ah khan an tangka ek an ni kha phan deng mang phan lo deng mang na um tikah khan tangka lan ngei ti lo le kan ni hi ano lio zong a tlik thawng ngai mi si le a tar zong tar tuk lem rih lo le dot hnih te hi amah ten per ve cang ko sin hi American an hmu lio ah cu hruaitu pawl hna nih cun Khrihfabu kha ningcang lo tuk in an hruai tikah khan bu chungah hremnak buainak a chuak le a cheukhat cu Puritan ti an auh hna. Puritan ti tu ah nan i chinchiahnak dingah Puritan Puritan pawl nih an i timhmi cu bu chungah thlen bak hau ti aumi pawl an si. Separatist timi pawl cu bu chung cun kan i thleng kho bal ti lo le a leng lo lo zam ko si an ti le separatist Puritan le separatist ti pahnih an i then. Mah hna pawl vialte kha an hrem hna an thah hna a zam khomi paoh Holland te hna dangdang ah an zam le kanmah Baptist zong hi cu a zammi chung in chuakmi kan si. Baptist lawng he rak si hmasa cu Baptist chung in a dang atu living chat pawl cu Baptist he ai khat pah mi lawng te ai then chin mi khi kan va si. Mah cu Baptist pawl a simi pawl le a dang a simi pawl hremnak i a zammi Methodist an si ah Presbyterian an si ah mah hna pawl vialte cu zei si poah thi sin thi nun sin nun England ram kan ram ah Pathian ṭha te kan biak khawh ti lo caah American ram ah kan pem lai. Columbus i a hmuhmi vawlei ah hin kan pem lai an tiah North America i pem a rak i timmi paohpaoh cu Mayflower timbaw in an ra i hi Mayflower timbaw in an rat ah hin thongkhat zaruk 20 ah Mayflower timbaw in an ra i cu i an tlangtar te an timbaw an tarmi cu van ka zul ta Bawipa min in kan ra Bawipa sunparnak caah Bawipa min in kan ra. Bawipa ram kauhnak caah hremnak an celh lo Pathian ṭha tein an biak khawh lo ruangah North America kan phak i hmunhma kan lak khawh ahcun hi North America ah hin Pathian liberty zalong tein kan bia lai ti tin in a rami an si. Kan chim duhmi hna cu hi America ram a rak sertu pi le pu hna hi hi ram i an phak tik i an nun hmuitinh an ke an phumnak cu Pathian bia cungah a si peng. Pathian ah a si peng. Nan fiang maw? England he mah khan an ra le Kuluni kha a rami kha hmun kip ka kip an um le ma cu Kuluni palei thum an rak ummi ah khin North Carolina te hna South Carolina te hna an i tel. New York Virginia hei ti bantuk cun zei um rih West Virginia cu kho cun Pennsylvania Rhode Island Massachusetts cun ha oh cu zong cu ai tel cun zeidak ai tel rih California ma si New York ti deuh dek sila a California ma ma pawl kha palei thum an rak um le mak kha khua a sami vialte kha pintit nih an rak rat hnawh la an rak tuk hna England nih a zam an zam takmi England nih an rat hnawh hna le an rak tuk hna an i bawm le ral an tun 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 tu le England pawl kha an tei hna le England pawl kha an tei hna tikah an van luat ni bak ah khan an chimmi bia cu England kut in kan luat cang ral pakhat hmanh kan ngei ti lo nuam tein kan um cang lai an ti lo England kut i kan luat cu an ti zei an ti Bawipa tangah zalong tein kan i dor khawh caan a si cang an ti cu kannih cu nu le pa kut in kan luat la le Satan tangah kan i dor la ti pungsan dong kan nun lam he hruai kan i tim cu ka zulta England kut in kan luat cu Pathian kut tangah zalong tein kan i dor khawhnak a si an lungput hi nan uar maw uar um Pathian nih thluachuah lo awk ṭhalo cu Pathian hi tluk ai bochanmi Pathian nih thluachuah lo ṭhalo vawlei cungah mission rian tam bik a ṭuantu hi America a rak si sifak harnak tongmi tsunami earthquake a tongmi zawtfah dam lo Ebola tiang kanmah chan tiang kan theih si lo maw Ebola kha tiang ah hin fak bik i minung hawi sinah a zuan hnawh peng rimi cu America an si atu i an rawhnak bik cu sipuayi tama pawl an si mirum pawl tamara zong an uk dih hna cu mirum pawl nih khin mi ram dang ah an va kal bank an va ser tu chun i credit leiba kan timi kha tangka an coih hna India hna khi American sal dawh si cu tu khi kum khat ah million pahra coih hna hmai kum ah cham ding an cham kho ti lo a tu he Kawl nih nguai hmiau nguai nen leih me ti si khi lu hmiau in lu nen leih me tiva cun ke cun dawi khawh si lo cu ka duh nguai hmiau in nguai nen leih me lu hmiau in hle nen leih me ti si lo maw mah mah bantuk khan India pawl zong kan ti hna le tangka ting hlei nga million hlei nga nan bat cangmi cu million hlei nga kan in coih chap hna lo ahcun nan chap kho ti la lo ti lan coih in coih in coih hna la donghnak ah an cham khawh lo tikah hi ka zawn nan rili hi kan mah ta si cang la vancung zong hi ne an i then dih cu American Airlines zuannak le United Airlines zuannak ti do an i then dih cu hi van sawsawh kha lawng ti lai cu ramri ngei dih rili zong ramri ngei dih American nih ti kha mirum pawl nih chuh hna an sung sual i an company an sung sual cun American cozah nih tangka bawh a chuah piak ṭhan hna le an miak paoh an mah nih phaw cu cucu nan upat deuh i catang sang deuh nan cawn tikah globalization timi nan cawng te la post colonialism nan cawng te la nan theih te la khakha mirum pawl nih khan vulei cungah hin missionary tuah ti lo mi thiam va dawp hna Hawaii sizung ka ṭuan lio ah mi per papi khi sizung an hong thlop lengmang cu lai bantuk mi per papi hi khoi man hong thlop lengmang hnga tangka ngei ding zong lo ṭung lo ka ti hna la American nih hnawm a thlet hnawh mi hna hi a zawmi lawng ten si an island kam ah kan hnawm va thlet lengmang cu atu kong west vialte hi mirum pawl i ong west vialte khi an va thlet hnawh hna le makha ti an din ruangah khan a khu nguih ruangah a zawmi pawl kha UN nih taza an cuai hna le free in America na thlop hna seh an ti le Philippine i ummi American sizung si lo si le Hawaii i ummi American sizung ah an thlop hna cu khakha hika ram chung ummi nih pakhat hmanh an theih lomi si cu ruangah Middle East pawl nih American an huat tuknak hna kha an cozah kha American duh ning an nun lo si ahcun Mirum pawl nih khan hriamnam i an tapung pawl khan pek hna. Tapung kan ṭhawnter hna an ram tapung kha. An ram tapung ṭih an nun tuk i an ngam ti lo hnu ah khan cozah he an i chun hnu ah tapung kha mah an i tuk ṭhan hna. Ma cu vawlei kha a phlei cu mirum pawl nih. Le ka chim duhmi cu hi missionary a rak ṭuan tukmi kha tu cu sipuazi lei le Pathian thei lo in a lak tikah khan Pathian hram a rak bunhmi miphun lian ngan sermi kha atu cu vawlei ah ral tam bik ngeimi ah mission si lo mi thi dawptu ah ai cangmi mirum American an tam tuk ruang khan a si ti i a hram a thawk ahcun Pathian bia a hram a rak bunhmi ram an si. James Madison hi zei ruang dah minthan? A thannak zong nan thei lo si lo maw? American nih hin vei khi kho ha a zuartu e hmelchunhnak ah a sertu phundang kan chim si cun American nih kan ngeihmi cu Constitution si lo mei amendment pazei thla um cang tu he 27 ta ko amendment ti cu an rak ser ka pi ne van chap mi a hram a thok e an rak ser lai i amendment constitution American minung hi zeitindah kum thong chung kan i hruai lai timi a frame a tuahtu pa he minung pathum an thiahmi hna pakhat ai telmi si James Madison hi hi pa nih cu American hruainak phung an rak ser lio ah cun We have staked the whole future of American civilization not upon the power of the government. Far from it, wai wai le suah tina khi si Government ṭhawnnak cungah hin American future hi kan chia lo. Kawl holh cun wai wai le suah. Far from it. Ati cu maw? We have staked the future upon the capacity of each and all of us to govern ourselves, to sustain ourselves. Listen, according to the Ten Commandments. Zungzal kan hmun khawh nak hnga ding, kan nun a ṭhat khawh nak hnga ding ah American cozah kan i bochan bal lo. Kan ser zungzal mi cu pitu lu thu minung pakhat pakhat cio nih nawlbia pahra ning tein nifatin te kan nun khawh cio nak hnga ding hi a hram kan bunhmi si ti. Nan fiang maw? Nan fiang maw? It is in 1788. Luatnak an hmuh kha 1776. After 11 year constitution an suai khawh. Cu i a suaitu hna i an hruaitu minung pathum hna lakah pakhat a si. Mah pa nih hi American i hruainak ding phunghram kan suaimi a hrampi cu Bible ca an si lai ti kha si ko. Nawlbia pahra an si lai ti si. President Andrew Jackson nih a chimmi cu van rel tuah hi talei hra pawl thangpi in inn ni cu ka phenh pah hna la. One, two, four. Rem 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 rem. Be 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 cek cek kan ti ta masa lo cun nan i ruang kho lo. Set timi tiang si lo da in kan thok la mo. One, two, five. The Bible is the rock upon which our republic rests. Pitu lu pawl vialte kan ke kan chiahnak dihlak America nih phoisi pung i hruaitu vialte hi kan ke kan hram kan bunhnak ding lungpi cu zeidah si ti Bible ca si ati Abraham Lincoln American tamrah lakah a thlan voi hnih tiang hmanh an hlai cangmi pa a ruak tlau sul lai ti an phanmi pa Abraham Lincoln nih a chimmi bia cu zei si ti ahcun in regard to this great book I have but to say it is the best gift God has given to man but for without it we will not know right from wrong. Laksawng Pathian nih minung a kan pekmi vialte lakah hin zeiti a sunglawi bikmi cu hi Bible cauk hi a si ee ti. Hi Bible cauk hi a si ee ti. Minung tampi nih khangh an timh zungzalmi, minung tampi nih hloh an timh zungzalmi, minung tampi nih a hmaan lo tiah an chim zungzalmi hi Bible ca hi Pathian nih minung a kan pekmi laksawng vialte lakah a sung bik si ti. Hi Bible hi um hlah selaw hiti hin nung u, hiti hin nung hlah u, hihi a hmaan, hihi a hmaan lo timi hi zei nih dah a kan cawnpiak khawh hnga tiah Abraham Lincoln American sal a luattertu pa si khah. Sal zuat hi Bible nih khun piu maw? Ha? Piu maw? Khoika zawn ah? Ha? A pawng te khan ti ma? Ha? Kolos le Efesa khan sal le hna timi kha um ve si lo maw? Sal le hna nan bawi le bia kha ngai hna u ti bantuk kha um si lo maw? Le Laimi zong nih hlan lio cun sal kan rak ngei ve. I asinatein Laimi nih sal kan rak ngeimi cu Khrihfa kan si hlan si. Khrihfa a si cangmi nih Bible khan rel tikah sal pawl cu minung an si ve lo maw timi question kha ngan cemmi si. Black pawl a hleice in Africa i an va tlaihmi sal pawl kha minung an si ve lo maw an ti tikah khan a hram a thok ahcun si lo. No Noah a talawng i zurit i inn leng i a rilh ko lio khan a fapa Ham nih a va zoh i e ka pa ningzak sul lai tiah puan a khuh piak lo. Cucaah khan a nihsawh a nihsawh i zeitindah a pa nih chiatsirh si lo mei a sirh tikah kan Ham kha cu a chiatsirhnak khan a ut dih le nak dih in ti sal zuat duhmi pawl nih a ut dih le nak dih le a thlarau um ti lo ti si mah caah cun anih cu saram sinah kan chiah ve le Africa ram an thlak ti si cu cu i a fa pawl cun si le thlarau ngei lo mi an si caah kan zuat hna ti dawh rak si cu hlan lio ah cun Galatia ngan pathum 23 hrawng i Paul nih a chim ṭhanmi kha zoh hmanh u duhsah tein sal zua pawl zong cawnpiak ṭhan hna cu a hram a thok ahcun direct na cawnpiak ngam hna lo la hnu ahcun Khrih ah Nu um ti lo, pa um ti lo, Judah mi um ti lo, Gentile mi um ti lo, sal a um ti lo, bawi um ti lo ti kha nan thei ko lo mei? Duhsah tein dah cawnpiak ve hna cu direct PT ahcun an nuar la, bu hna nan chuak la ti phang ve le. Le cu i a luattertu hna Pathian min bak in a luattertu hna kha lio ah khan sal zuat a duh bak lomi kha piangthar tak ve mi Southern Baptist pawl hi tor an i tel cu sau lei minung vialte khi maw nan thei maw sal tam tuk an ngei an rum tuk cang tikah khan sal thlah khan duh lo le anmah nih khan Confederate Army timi ralkap an ngei ve Abraham Lincoln te nih Union ralkap an ngei ve American le American i tuk kha a celh bak celh lomi an rak um ve le pakhat pa cu a cunglei ah hin Confederate angki ralkap angki ai hruk a tanglei ah Union bawngbi ai hruk le a laifang bak a um peng ti khoika le kai tuk la ti thei lo le a donghnak ah cun Union lei pawl nih khan a cungah an kah Confederate pawl nih a tangah an kah le a pumpuluk in mot din ti. Nan sa bal ma me? Nan sa bal ma? Sianginn ah nan sakter hna ma? Zei thla si le? Zei thla si? An national anthem ah khin Praise the power phi khi ngan an til that hath made and preserved us a nation. Then conquer we must when our cause it is just and this be our motto in God is our trust. 1955 sorry 1951 ah Supreme Court i an bawipa William of Douglas nih a chimmi cu kannih cu biaknak minung kan si caah law le biakhiahnak kan tuahmi vialte i a hmai deuh te ah khin a lianngan bikmi Pathian a um zungzal ti kha kan theih peng ti. Fiang maw? Atu i ka chim duhmi cu zei si American ram a rak dirhtu pupa hna nih American ram an rak dirh tik i a hram i an rak chiah hmasa pengmi cu zeidah si ti cun Pathian peng si. A hram i an rak chiah hmasa mi kha Pathian peng si. Kawlpa cawleng dawh zuamnak ai tim le Laitlang lei nan um ah khan a lel nawn mi cu nan theih la. Cawleng ke thir tete phongh mi kha nan hmu bal ma? Kawlram i cawleng ke kan cawkmi paoh cu thir bo tete khan ai ṭamh dih a ruang cu cawleng dawh an uar tuk Kawl pawl khi. Cawleng dawh zuamnak i pakhatnak ngahmi khi atu hrawnghrang i The Voice i pakhat nak ah mi nak khan an rak lar deuh. Caw leng dawh zuamnak ding caah khan pakhat pa kai zuam ve la tila lei a zuar le caw tum pahnih ai cawk an inn car ah hren hna. Zarkhat ai duh an caw leng ca a ṭamh ciammam le lam i ai chokmi minung vialte nih hin zuam hau ti lo amah hi pakhat nak pek ding si ko an ti peng cang. A caw leng ṭamhmi kha ai dawh tuk. A donghnak ah cun a zuam ni hong phan ciammam le a caw leng cu inn tual cu man chua le a caw ka va la hna lan ti cu a pahnih an rak thi cang. Rawl pek rak philh hna cu caw leng ṭamhnak ah. Kan duhmi khua kan ruahnak i kan herhmi a hram Pathian kan philh si ahcun minus kan si lai ti kha American tuanbia hin fiang tein a lang. June thla 1950 kum li ah American Congress timi cu tamara i rian a ṭuan dingmi vialte a ti hmanh a piutu khin si Congress cu. Hi ka in kan thlahmi representative le Senate pawl vialte khin a tel dih. Cu Congress ah cun bia an khiahmi cu Riazi zung i biakamnak kan tuah tik paoh si ahcun biakamnak ah khan bia kai kam ko ti lawng si ti loin aho min in ti Pathian min in Riazi zung ah holh nan let bal maw? Let bal maw? Keimah hi voi tampi holh letmi ka si Riazi zung ah an van kan dirter. Atu holh ka lehnak ah hin Mirang holh in anmah miphun native holh ah anmah native holh in Mirang holh ah ka thiam khawhnak a sang bikmi hmang in ka leh ko lai tiah Bawipa min in bia kai kam tiah atu zong an kan kamter. An the code timi te khan kan chimter a donghnak ah. And may God help you an kan ti rih a donghnak ah khan Bawipa nih in bawm ko seh an kan ti. Mi hi Pathian a hrambunhmi miphun an sinak ah biaceihnak zung ah kan telh chih lai tiah an ti. July 1950 kum ruk ah an luan kum hnih van ro ah Congress nih zeidah an tuah tiah cun America nih tangka kan ṭialmi paohpaoh ah hin tangka cu minung nih kan duh bikmi si cu mu vawlei thilri ah kan duh bikmi kan tangka a sunglawimi vawleicung pumpuluk ah thlen sang bikmi tangka dollar hi Australia pawl nih kan tangka ai khat ko US tangka le Australia dollar ai khat ko an ti ah khin Australia dollar khi US in na va cawk si ahcun ai khat tak la. Australia dollar in US tangka na cawk si ahcun Australia dollar a niam deuh. Atu tiang ah hin maw? Kha bantuk pawl khan si. Le cu an tangka cungah cun zeidah kan ṭial lai tiah 1950 kum ruk ah an ti. Ha? In God we trust. Nan tangka van chuah to tangka ken mi nan hmu ma? Hi vialte minung i fang nga ruk tal nan chuahpi khawh lo hin cun. Nan hmu ma? Nan zoh bal ma? Nan hmu maw? Ai ṭial viar maw? Zeitik kum in an thawk? 1956 in an thawkmi si i tuzan lei caan ah kan chim duhmi hna cu American ram 1770 kum ruk in atu cu kum zeizat thla si a tuak kho hmasa bikmi kum zeizat thla si cang 1770 kum ruk in tu tiang a za lawng cu si rih la lo ha kum thum reng lo kha van tuak meo ka dua le ka nan pong sat na ngei lo maw? Is that reliable? Is that reliable? 241. Man maw? 241 si maw? American ram cu chung vialte a tei khomi um ti maw? An um maw? Ral voi zeizat ai tuk? Kha. World War One, World War Two, Vietnam War, cu Korea War, cun teh Cold War, cun Spanish War, cun Mexico War. Pakhat te tang rih. Ha? Ka van ha. Nai te bik ah zeidan tuk? Iraq War te ko. Mah hlan deuh ah Bush nih zei hla tuk rih. Kuwait atu lo maw? Kuwait kha tu maw? Iraq tu maw? Kha vialte cu van um cang selaw American le pawngkam ram pawl ai tu mi van chim ta rih American le Spanish an i tu, American le Mexico an i tu, cun teh Panama he cun tu bal la lo ah ka duah. Pathian cung i an ke an bunh hnu ah ral an ngei maw? Mati cun kal seh. An ngei maw? Ral ngan pibik pahnih zong ah an i tel si lo mei? Pawngkam Mexico, Spain i te hna pawl war vialte le Vietnam War te hna zong an si. Vietnam War ah hin an awng lo. Sinain an sung ve lo. A donghnak ah agreement an tuah. A ruang cu America mipi nih hi kan tuahmi hi ṭha ti lo ti an au tuk cang caah khan an kir. Ka chim duhmi cu American a ṭhawnnak hi Rod Adrian Rogers nih a ti bantuk khan an fim deuh ruang le an ṭhawn deuh ruangah a si bal lo. An pupa hna nih a hram an rak munhmi Pathian kha an ke chiahnak ah an hman zungzal caah a si ti. Nangmah na pumpak na nunnak zong hi ral tampi nih an tuk te lai. Satan tukforhnak tampi na ton te lai. Na pawngkam ah nangmah pumpak nih na tei khawh lomi thil tampi te lai. Aizele ti na hram caan zong tampi um te lai. Sihmanhsehlaw atu tein Pathian sin i a hram bunhmi na si ahcun zeitik hmanh ah na sung bal lai lo. Cucaah tuzan lei caan ah revive i tuah hna usih. Bawipa sinah kan ki hram bunh ṭhan hna usih ti kha kan sawm pengmi hna a si. Sihmanhsehlaw atu 21st century kan van phak tikah American rampi cu zei nih dah an ram cia den hna? Terrorist attack kha zeitik ah dah um kha? 2001. How many people died? Huh? Between 3,000 to 4,000 hei te ko si. Ate se kan thei ti lo he. 3,500. Pathian Bible le Pathian hmai ah public safety ah zeidah ni bochan cang? Palik le ralkap. Palik pawl nih public safety an ti atu le tu mi an thah hna. Simo? Ralkap a thluak hman lomi nih an hawi ralkap tiang an thah hna. Saklo maw? Anmah meithal ai kenmi nih a lenza kha minung pazat dah thah hna kha. Lenza kha ngakchia pa te kha a nu he lawng ummi pa kha yuksin zung i vulu timi kap mi kha 12 si lo maw? E amah le mah nih that ral lawng te na khat. Cu tikah vulei ah an ral a khat tikah micheu cu an lungdong ngaingai tu ah hin micheu an lungdong ngaingai. Micheu cu an lungpuam chinchin i phomh lawlaw usih an ti. Theih lawlaw usih an ti. Micheu cu Pathian an hlam. Micheu cu Pathian lei ah an i mer cang. 9/11 hnu in atu tiang ah hin American Khrihfabu a ṭhangchomi mino tam tuk an um cang. Bu a karhmi tampi an um. Kan khua kanmah kan umnak kam man ah hin naite bak ah Pastor Rod timi Khrihfabu nih million 75 in biakinn thar an sak si. A ruang cu Pathian an hlam ṭhan cang. Bawipa kan ke kan bunh lo ahcun kan lo diam ai ti kha na fiang cang. Kan kan si kho ti lo ti kha na fiang cang. Billy Graham nih a timi cu van chim ta usih Jesuh dawtnak ka zum caah ruahchannak ka ngei rih. Jesuh dawtnak ka zum caah ruahchannak ka ngei rih a ti. Cucaah ruahchannak a ngei rihmi minung si na duh ve ko lai ka hawi dawt le hna. Na siangkainak ah na cacawnnak ah nai tinhmi tlinnak hnga ding caah Na himnak hnga ding caah Pathian rian na ṭuannak hnga ding caah ruahchannak he a khatmi minung si na duh ve ko lai. Cu na duh a si si ahcun Jesuh dawtnak lawnglawng hi kan ca ruahchannak si. Cucaah Jesuh dawtnak kan timi ah khan kan i tharchuah ṭhan ding kha sawm kan duh hna. Revive ti tuah. God, God revive us, revive us at this moment. At this moment. Nan thinlung chungin Bawipa tu bak ah hin kei hi rak ka tharchuah ve cang tiah a ti khomi nan si si ahcun kei ka rat hnawh chan hi santlai. Cu si ṭung lo si ahcun uico bo bantuk sawsawh men si. Zeihmanh kan caah san a tlaimi um lo. Zeicahtiah minung le minung kan i bawmh khawhmi cu nikhat nihnih lawng si. Pathian cu a ṭhawngmi si caah zungzal ca si. Revival timi hi mino kan si lio kan pum chungah a herh. Revival revival timi biafang nih khi mak hngal lo i hlim ti bantuk zeizong hngal lo i he le holh thei lo na holh i lam len timi khi a sawh duhmi si lo revival nih. Revival nih au tuk le khuan tuk te hna zong khi a sawh duhmi si hlei fawn lo. Revival timi biafang cu Latin holh in revivu tiin a rami a si i nun ṭhan, thazaang lak ṭhan, Bawipa ser tharmi si khakha revival nih a chim duhmi si. Cucu Jesuh a thei bal lomi ca a si lo. Jesuh a thei cang komi ṭung i a dai thlang deuh cangmi pawl, Jesuh a thei cang ko natein punghman in Jesuh ca ai pe lomi pawl, Jesuh a thei cang ko natein ai thlahthlammi pawl, Jesuh a thei cang ko natein ai chuah sual lengmangmi pawl, Jesuh a thei cang ko natein lam ai palh lengmangmi pawl, mah hna pawl vialte nih kan herh ṭhanmi kha si. Jesuh a thei cang ko natein a ngaihchia ṭhanmi pawl, Jesuh a thei cang ko natein Bawipa duhnak tuah ah ai harh tukmi pawl nih kan herhmi a si i phundang in chim ahcun Pathian nawl zulh kha a thar in van i thok ṭhan tinak a si. Charles Fianni nih a hrilhfiahmi a si. Revival timi cu chim ta usih. Revival timi cu Pathian nawl zulh kha a thar in van i thok ṭhan khi a si. America minung vialte hna zong nih Pathian nawl zulh kha thar in an van i thok ṭhan. Zakhat ah minung 91 nih Pathian cu um ko tiah kan zumh an ti tu ah hin amah belte biakinn kal tu ah hin kan biakinn i an hman ning le kan duh ning le mi soisel a tam tuknak ruangah hin biakinn kal ṭhan kan ngamh ti lo an ti. Cucaah kan biakinn zong hi soiselnak hmun ah kan hman lo hau. Kan i hruainak zong hi mi thangchiatnak ah kan hman lo hau. Pathian sinah tharchuah a duh komi caah khan lamkaupi in on i an sining tein cohlan kha hau. ZBC ah nan van i pum, satṭal tak in nan van i ṭamh, zihmui nan van i toih, nan thil lakah ai dawh bi nan van i hruk. Mah ahcun bekkar pa ral ah plastic tompi he ka hmul nawn buamvra hna kai to pa puk kan thu sela thong thong than nan ngai kho la ma ha thatin chim ko nan ngai kho la ma ngai kho hlah a zei khua hla na ruah la zei la ka theng cun hong thut hnga hei ti hrawng te kan thinlung ah kanmah zong nih siseh mi nih siseh Zei bantuk minung ca paoh ah hmunhma kan ngeih ding kha a biapi tuk. A rivai mi hna cu Pathian ṭhawnnak an van i bochan ṭhan tinak kha si. A revive mi hna cu kan van chim ṭhan ta ko lai. A revive mi hna cu Pathian ṭhawnnak kha a thar in an van i lak ṭhan tinak a si. Pathian ṭhawnnak nai bochan ngam maw? Nai cho ngam maw? Nizan ma si David kong kan chim cang kha. David caah Goliath a ngan maw? Ngan tuk si lo mei? David cu ho fa dah si? Jesse fapa. David le a fapa an i dannak tlawmpal te kan zoh ta la. Absalom nan thei ko lo maw? Absalom cu a sam. Zeican? Voikhat a lu ai me a hing sakhel zeizat hla si ti kha hitin van chim ko seh. Voikhat a sam a van i me ah hin a sakhel in kan theih ti lomi zat kha rit. Tha ma? Tha ko lo ma? Absalom cu ai dawh tuk i a luthluk in a ke chek tiang zeidah si? Soisel awk pakhat hmanh a um lo a ti. ZBC an ho he hlan nan i lawh hnga ti cun a lo ding mi nan timi kha van dir tak thluahmah hna to cun keimah nih ka thim hna la. CU van dir. Khoi la um. Kha van dir ah kai chin chia na hmai kai tlak kan kai chia chung. Cun Kolian dir dir dir. Absalom he lo ding mi. Sia Joel zong hi nan dirter ve la lo ma? Absalom cu a luthluk in a ke chek tiang soisel awk um lo. A pa David he cuai van thlai hna hmanh ulaw David hi Profet nih khan Saul sinah va um selaw siangpahrang sinak hi cawng chung seh ti a duh lio ah khan tlangval note si a ti ve kho. Zeidah thiam ti kha? Tingtang tum a thiam. Cun zeitindah si kha? Hlasak zong thiam hei te ko seh. Zei ah? Hla phuah zong thiam ai ṭial lomi zong kha van chap ma ko. Reverend Dr. Chue Sang nih do read between the line ti an ṭial thlu lomi kha mah tein chim ding si ti le ni chuah lei mifim pawl kha Bawi Jesuh zoh an kal kha arfi zoh bu nan kal le hi ti hin hi ti nan kal le an lamh ding mi hna zong khan the ti khan an kal ti khan an kal ti le ma khan thingluang hna ne chuih an ril pa bu zong khi ti khi te khan arfi tlau sila thil an ril ti cho khan an van chim le ni chu chuak ngai ko van por pa thluahmah thau hna nih lamh van ti vei le oi khat le bang cu rul hna nih lamh van ti khan cun sia ci thang thai kha rul a ṭih tuk le ai ma cang a a Bible ca zong rul an lam ti zong cu um bal lo cu ti siapa nih cun thangṭhai nangmah cu bual pengmi na si kan hngalh he khoika hlah an i lamh lo ti ai ṭial ve ti phun cun hlaphuah thiam zong nan van chap chih dih hlasak thiam zong nan van chap chih dih thiamnak a ngei ve a pa David hi a pumrua zong ai za ral tuk zong a thiam a ti i depression na ngah tuk cang caah hin Pathian bia ngaih lo ruang i Pathian nih a hlawt cang tikah hin depression a ngah tuk cang caah khan David hi von ra selaw David nih khan tingtang an tum piak la le na dam la ti le cu ting cun David cu siangpahrang inn ah a va lut le tingtang a tum a hawi ṭha bik pa kho dah si cu Jonathan a thi khan David nih a ṭahnak kha nan hmu ko lo maw Jonathan nih a pa nih thah tim lak i a khamhnak kha nan hmu ko lo maw na zaam la cu tin ka tuah la timi pawl an chimh lengmang mi kha hmuh ruang dah ke pawl nih khin Bible ah ke um ve ko an ti le ho le ho khan ti le David le Jonathan khan ti le bang hna cu an i dawt tuk ruangah khan sinain a ke lo nak cu Jonathan i a far dawh ṭhit cu si lo maw David nih le kha kha cu vum ko selaw Absalom le David hi David a fapa si ca Absalom cu David nak hmanh dirhmun ṭha deuh ngei a mui le ai dawh Absalom lengah khua lengah a vak cang lam van ti ahcun puanrangpi khi van i ti a sam khi a hnulei ah a van chiah puanrangpi khi a tang ah a van i vai angki hi ai ei tuk lo a blah le pumrua kha piah duh rang rangmi pali nih an van dawh dingmi rangleng cungah an dir tlangval 50 hrawng pazaza pumrua ṭha an timi muitu cu amah tluk lomi 50 nih khin a hmai bak hin tur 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 an tlik piak hmasa. Cu hnu ah cun Absalom nih zulh hna rangleng in thli nih van choih le sam le puan vialte kan van choih tikah khin ah ka tlangval no lio ka ngai tuk. David zong cu tukhal te a si ko a muisam pumrua zong a za ve cun thiamnak zong tampi a ngei ve i an hong upat deuh tikah David nih Goliath a chawnh dan kha kan chim kha. Zeitindah ti kha Goliath ti ah khan Pathian ralkap bu hna cu ti a ti ngammi cu ho fa dah si ti cu aw. Si lo maw? Ani nih cun aho dah ai bochan le a ke hram ah chiah peng ti si ahcun Pathian, Abraham Pathian, a pu Abraham Pathian, a pu Isaac Pathian, a pu Jakob Pathian kha ai chiah peng hram ah. Cu bu cun cu Pathian nih a ka umpi caah vom hna zong kha an eimi vialte kha an sa an kaan ka pur ka chuah ṭhan dih. Chiandeih vialte hna zong an kha hmul in ka tlaih le vawlei ah ka den hna. Cucaah Goliath zong hi ka doh lai tiah Bawipa min in ai thawhmi kha David lungput si. A nun khoika dah bun? A pu, Pu Chin, an Pathian a simi Israel Pathian, a nungmi Pathian cungah a hram a bunh. Zei a sinak in a biapi deuhmi cu, a pumrua ṭhatnak in a biapi deuhmi cu, tingtang tum a thiamnak in a biapi deuhmi cu a hram a bunhmi Pathian kha si zungzal. Absalom cu pumrua ṭha, ai dawh tuk. Hauka van dir lo minung 50 nih ṭan sim van tuah piak. Duk rangleng na hong ṭum. Tar tete zong an kut van tlaih le van hnamh piak hna cang no. Nungak no an i ruat din ti cu. A nu he pa he nan lung hi tong tuk hna. Absalom nih ai bochan bikmi cu ka pumrua, ka fimnak, ka sam. Hihin Israel mipi hi an thinlung ka lak dih hna lai i ka pa hi a hmunhma ka chuh lai a ti. David i ai bochanmi le Absalom i ai bochanmi cu van le vawlei ai hlat bantuk hin ai hlat i nichuah le nitlak ai hlat bantuk hin ai hlat i chaklei le thlanglei ai hlat bantuk in ai hlat i cu ai hlat cemnak cu zei ah khan dah si ti cun minung i bochannak le Pathian i bochannak ah khan si. Minung ai bochanmi an kalnak lam ai dang, Pathian ai bochanmi an kalnak lam ai dang, an i tinhmi cu siangpahrang Bawipa nih a tinhpiakmi veve hna cu siangpahrang rian ṭuan ding kha an si veve. Siangpahrang fa cu siangpahrang ṭuan ding si cu Absalom hi si lo maw? Fa upa si. David cu siangpahrang si ding ah Bawipa nih a timhpiak i Bawipa ai bochan i ral nih an van ṭhuat ciammam i Solomon nih Saul nih khan voikhat cu fei na khawh ciammam na ti. Zeitin hla um kha? Ai phet man si lo maw? Motor ya ka pa i lamchak lei a ka hlonh tu ho dah si ti ka theih lo bantuk khan ai phet zong kha kai phet ti hmanh ai thei manh lo cu. Phet piak tu dawh ngeih peng cu. Pathian sin i hram bunhmi cu. A ihkhun bang va caw i hi bantuk phet tuk hmang la ai hngilh lio bak ka thah la ti hoi cu aw. Sak lo maw? A ihkhun bak in ai hngilh lio ah an van cawi le Saul nih cun thah ding na puan van hlim ciammam cu a nupi nih yohtupi rak ihter le David cu rak zam diam hoi cang cu. Salomo nain a ral kha thah duhnak lungthin zong ngei lo. Pathian nih chiti thuhmi cu zeitluk i a ka titu si zong zeitik hmanh ah ka soi lai lo ka sel lai lo ti. Nanmah mino pawl zong hmailei ralring u. David bantuk nan si si ahcun Pathian rianṭuantu hna nan pastor te hna khi nan duh lo ning an um tikah zeitik hmanh soisel hna hlah u. Thluachuahnak um lo. A inn in inn ve ding si ko. David nih lung a that duh lo. A nam hna va lak piak si lo maw? David cu Pathian bak ah a ke kha a bunh tikah a kal dan le a khamhtu a ngeih dan kha ai dang. Absalom cu ai dawhnak, a fimnak le a ṭhawnnak bak khan a hram bunh i a tuahmi thil cu zei si kan ti si ahcun nu pawl zei rel lonak thinlung ngei. Nu pawl zei rel lonak thinlung ngei i nu cu Pathian nih kan hnak ru in a sermi si hna i kan upat kan ṭihzah hna i respect kan pek hna ding timi kha minung pahra bak voi khat sual ah mi hmuh a sualpi hna. A pa nupi ai pehtlaimi pawl a tuahmi kha zoh hmanh ah a mui kha ai seihchiah tuk le a rawk kho ding in ai ruat ti lo. A thazaang kha ai seihchiah tuk le a rawk kho ding ai ruat ti lo. A pawng i ummi tlangval 50 mi ṭhawng pawl kha ai bochan hna le a rawk kho ding ai ruat ti lo. Hauka i a pa ton awk i rami minung vialte kha an hmur an kut hnamh piak hna le keimah lei a ṭang bia zong keimah nih kan ceih hna la ti hna le e an ti thluahmah le makha hi ti ning ka si peng ti la ti ai ruah. A donghnak ah David siangpahrang pa cu ka fapa hi i thah ding nak sa cun keimah nih kian ko ning ti le tu a conghnak ram lakah a zam. Rawl rak kan chan u an ti hna man ah mi nih Absalom nih a kan thah sual la amah rawl chan kan hmuh ahcun ti le an that ngam hna lo. Ah sorry rawl an chan ngam hna lo. Rawl an chawn ngam hna lo rawl ṭam ti hal an um lio caan ah Bawipa siangpahrang ka si Israel ram vialte ka ser dih cang i ralkap hi zal ka ngei minung hi zat ka ngei nain ka chung chuak fapa tu nih pei thah ka timh ko hi ti. Siangpahrang ka sinak ah ṭhawnnak um lo ti cu David ai fiang. Ralkap tampi ka ngeihnak ah hin ṭhawnnak um lo ti ai fiang. Cucaah cun a van i thawh le Salm ngan 23 rel tu a si. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si. Herhmi vialte a ka pek dih. Ramhring lakah a ka bawhter. Dinhmun ti pawngah a ka hruai. Thazaang thar kha a ka pek i a kam bantukin a hmaanmi lam ah a ka hruai. Ka lam cu, cu lam cu a thuk bikmi muihnak horkuang chungin an seh. Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. Na tiah na ṭheng ṭhut a ka umpi. Ka hna a ka ngamter. Ah, rawl na ka dangh. Ka lu ah chiti na ka toih i ka hrai cu a liam in a liam. Ṭhatnak le na dawtnak nih kan chung vialte a ka umpi lai i na inn cu zungzal ka inn si lai. Ka nun chung vialte na ṭhatnak nih a ka umpi pinah khan ka thih hnuah na inn cu ka inn si lai. Ti kha a fapa nih thah i a dawi lio khan a chim khawh cang cu. Pathian hi a hrambunmi minung kan lungput le a hrambunh lomi minung kan lungput cu ai dan ning. Absalom cu cutin um le a pa cu ral in van tuk van dawi ciammam i khoika dah zei nih dah thlai? Ha? Ai chor cemmi sam nih Kawl ca kan rak cawn lio zongah khan tuanbia an ṭial tawnmi khi tamin tuanbia kan cawng bal kha. Saram lak ah khan ai uah cem si ti si cu. Tamin khi nengpi khi nan thei ma? A thawh phak khin a va kal le tikhur ah khin a ki khi vai bih lengmang an ti seh. A ki kha ai uar tuk cu. Khi a ki a phurtu cu a mui chia cemmi a ke si. A mui chia cemmi a ke nih cun a duhnak poah kalpi peng na cun a duhnak i a kal a kalpi khawh lo tik cu zeitik ah dah si ti a ki kha zun nih a ngerh tikah zeitik hmanh kal kho ti lo. A ke zong kha cang kho ti lo. Sinain tamin nih ai uah cemmi cu a ke sinah lawmhnak bia chim bal in a ke kha thlalang hitin a zoh bal lo. A ki peng kha tikhur ah nengpi pawl cu thlalang cu an ngei ve lo le tikhur an va kal le tin bih lengmang. Cucaah tuchun caan ah fiang hlang tein Pathian bia he American hruaitu pawl nunnak he kan zoh lengmang tikah Pathian i a hram a bunhmi hna cu thihnak horkuang chung i um lio hmanh ah Pathian thengṭhunh le tambo nih hnangamnak a pek zungzal hna i teinak an hmu. Cucaah revive kan si lawnglawng ah hin Bawipa sinah thazaang thar kan lak ṭhan lawnglawng ah hin kannih vialte hi Bawipa hna ngam dingmi kan nunnak ah khuaawng tong dingmi kan khuallam a dongh tiang a kar kho dingmi kha kan si. Pathian nih revival he ai ralkanh in a huat bikmi cu Absalom bantuk i phorhlawtnak le i uahnak kha a si zungzal. Pathian nih van ti ta i phorhlawtnak a huat, uahnak a huat, uahnak le phorhlawtnak cu Pathian bochannak i a ral an si. Uahfeihnak nih cun remlonak lawng kha a chuahter. Sihmanhsehlaw aa nawl thiammi hawikom hna bu chungah cun fimnak kha a um. Khrih bia le kan biaknak phung nih a kan cawnpiakmi he aa khat lomi cawnpiaknak phundang a cawnpiaktu hna paoh cu phorhlawtnak in a khatmi zeihmanh a hngal ṭung lomi pawl kha an si ee tiah a ti. Luk a ngan 18 a hme 14 ah thlacamtu pahnih khong ngungkhuai khawl pa le Farasi pa thlancam ṭi. Farasi pa hi uahnak in a khatmi pa si. Zeitin hla thlacam kha a khen ngungkhuai khawl pa um. Thlacam pahnih hi an um cio cu an cam duhmi kha ai lo cio lo an lungput. Oi khat ca ka relmi ah million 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 pakhat tangka herhmi pa biakinn ah thlacam ran ti cu company tuah duh le million pakhat a herh company tuahnak dingah thlacam le Bawipa company ka tuah khawhnak hnga dingah million pakhat ka herh atu a cawinak zong ka thei lo lam rak ka on piak na ca zeizong vialte ka pek ko la van ti khan zakhat herhmi pa ra ve le hong cam ve ti si ka han Bawipa zakhat ka herh tuk ve nin chun ka nunnak ding ca le ka leiba le ka rawl ca ti si le million pa nih cun van zo zakhat herhmi le million herhmi thlacam ti ai lak lo tuk cang. Mi lian her mi pa cun ka kawi zeitin le na si zakhat ka her tuk lo thla ka cam ko ai chuah zok lo zakhat cu pek. Va kal cang va kal cang kha bawipa nih an pek cang ti le bawipa kai lawm tuk ti kal. A van kun ṭhan le bawipa kan pahnih thla kan cam ṭi ahcun hna kan hnawh tuk la nangmah zong hna kan hnawh tuk la ti ka phang le zakhat kha kei nih ka rak pek chung le nang nih million pakhat le zakhat rak ka pe ṭhan te. Undivided mind na ngeih nak hnga lo ti Pathian kha divided mind timi cu lung pahnih minung pahnih ca khuaruah kha na ka pe sual la lo ti phang tuk. Mah cu bantuk cun Farasi pa le lungun khuai khawl pa kha thla an cam ṭi i Farasi pa nih thla cammi cu zeiti? Bawipa, khi ngunkhuai khawl pa bantuk na ka siter lo caah ka lawm tiah van lei hoih in thla cam si lo maw? Phorhlawt ruamkainak a khatmi si Bawipa nih a fih in fihmi si makha. Hi talei pa nih van lei hmanh zoh ngam loin zeiti a ṭang ai cumi Bawipa ka zaangfah ko tiah thla cam. Chim duhmi cu Pathian nih ṭhawnter ṭhan khawhmi minung kan si khawh nakhnga ding le a revive mi minung kan si khawh nakhnga ding caah hin phorhlawt ruamkainak vialte keimah timi khuaruahnak vialte kha kan kal ta la kan kal tak hna hau. Palinak kan dihlak rel ṭi hna usih. Lung a dongmi kha Bawipa nih a umpi hna i ruahchannak a ngei lomi kha a khamh hna. Zeitik lawngah Bawipa ai tlaihchanmi nan si tik lawnglawng ah si. Thank you. Thluachuah cu ti nan khal piak lengmang ding ahcun nikhat ah voi riat lengmang ka thiau la. Cucaah tuchun hi section nih a kan cawnpiakmi cu American kum 200 le kum 40 reng lo vawlei cungah ram ṭhawng bik Pathian nih a sitertu hna hi Pathian hmaika ah an hram an rak bunh i an mipi hruainak vialte pumpak hruainak vialte zong nawlbia pahra an rak bunh caah a si ti kha kan hmuh. Cu ve bantukin David le Absalom kong zong kan hmuh hna tikah siangpahrang si ding veve ding ah dirhmun a ngei veve mi si ko nain siangpahrang sinak a phan i Bawipa nih a lawmhmi minung ai chuahmi cu David a si. David i cuti a si khawhnak cu a pu a pa hna i an Pathian kha zeitik hmanh a philh lo. Pathian nih sermi ka si ti kha zeitik hmanh philh lo. Khattelei kam ah Absalom cu ai za tuk ve ko siangpahrang si khawhnak lam a ngei ve ko natein a pa David nih a biakmi a Pathian kha thei lo. A pu Isak le Jakob nih an biakmi Pathian kha thei lo i a pu Abraham nih a biakmi Pathian kha a thei lo. Aho nih dah a ka ser ti kha a thei bal lo i amah in phorhlawt ruamkainak in a nun a hruai caah ai phorhlawt pimi nih khan a thlai i thingkung ah a nunnak a liam ti kha kan hmuh. Cucaah donghnak bik ah Kannih tuchun camera mi nih kan i tlunpi dingmi cu revival nih a phakmi Khrihfabu le Khrihfa hna cu Bawipa sinah thawhlawm pek duhnak an ngei. Zeicahtiah Bawipa kha zakhat zakhat an bochan ngam cang. An caan kha Bawipa caah pek duhnak an ngei. An pahrang kha Pathian ram kauhnak caah hman chin lengmang an duh. An duhnak kha Bawipa nih a tlinter ve fawn hna. Mathai ngan paruk hme 33 Pathian pennak kha kawl hmasa u law nan herhmi dang vialte cu Bawipa nih an pek ko hna lai ti kha an nunnak ah an i nunpi ngam timi kha tuchun caan ah chim kan duhmi si. Thei ngaitu kan dihlak caah Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.